De Mouvement Ecologique trëtt derfir an, datt staatlech an EU-landwirtschaftlech Subventiounen u Kritäre vun Natur-, Waasser a Buedemschutz esou wéi Nohaltegkeet gebonne ginn. Et ass net vertrietbar, weider Fuddermëttel aus der Drëtter Welt ze importéieren, fir Iwwerschëss zu Weltmaartpräisser ze produzéieren an ze exportéieren. Eng nei, nohalteg Landwirtschaftspolitik soll am Déngscht vun Natur an Ëmwelt stoen a gläichzäiteg och d'Iwwerliewe vu mëttelstännege Bauerebetriber sécheren. De Bauer soll korrekt fir seng Leeschtunge bezuelt ginn. Dat heescht, datt mir als Konsument och musse bereet sinn, e faire Präis fir Liewensmëttel ze bezuelen. Dofir soll d'Regierung méi Geld an de Biolandbau investéieren, d'Notzung vu regionale Bioliewensmëttel an ëffentleche Kantinnen a Gebaier virschreiwen a sech engagéiere fir de Konsument an de Produzent erëm méi no beieneen ze bréngen. An net zulescht, mir hunn Nohuelbedarf wat den Déiereschutz virun allem bei Notzdéieren ugeet. Déi nächst Regierung muss de Courage hunn, d'Baueren an deem Sënn konkret ze ënnerstëtzen.